station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Philippines Standard Time, las 9:44. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga panangga ng Montag Palabati, region-wide mga panangga kita sa labilin isa ka oras, 12 minutos karong adlaw Lunes, Mother's Day. Today is payday, petsa 15. Sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sang Marso sa tuig 2021. Lunes na mag-edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi
labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sini Kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros, dala ang pulo ka mga police station diri sa syudad sang Bacolod. Ang aton sinimata kadurungan oras sa kagabiyon ang aton sininga Patrol 2, Crosswind Patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat naman aton nga bantayan kag himolsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. White naman ginapangayo, Aksyon John Diaz magaresponder back to back sa aton nga piloto, waswas kuno may ariya lang kon mais importante, way lang Marisha, aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton man nga update sa pagbantay sa balita nasyonal, sa balita internasyonal. Subong may ara nga ginapagwa kag ginaparayag si Presidente Rodrigo Duterte, ulat ng bayan, update sa COVID-19 sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Ang tanan nga mga na in charge sa COVID-19, liwat kaginsapol sang aton Presidente. Basi may mga pulo pa ni bag-o nga mga statement nga ipagwa ng aton nga Presidente. Ibaloon ta na karon update sa News Center kung may aragid man, aksyon ang depensor. Opdan magkita sa atong sining nga mga technical partner. Diri sa Studio A sa Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Duotilios. Transmitter sa Control Tower dito sa Barangay Talok, Siyudad Sang Pago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinianagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 9 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntuan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Nagbalik ang medyo mapaang-paang panahon sa siyudad sa Bacolod. Pagkatapos ang pinaman ka mga inadlaw nga pag-ulan-ulan, ilabi na kon kahaponanon. Pero halin kahapon, Domingo hasta subong adlaw Lunes, do nagbalik sa normal ang aton sining nga panahon. Although nga may ara gyapon nga LPA na siplatan ang pag-asa 60 kilometro sa southwest sang Coron, Palawan, pero hindi gid man maka-afekto direkta diriya sa Western Visayas, Bacolod City, Negros Occidental. Pero may ara gyapon kita nga hindi malikawan pag all eksperyensya sang magulugal umon nga panahon, kag may mga isolated rain shower o kung may mga pag-ulan-ulan sa hindi tapapaktan sa pinakabahin sa atong sininga probinsya sa Negros Occidental. So nagbalik kita sa normal nga panahon diri sa Bacolod kag diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero sa gihapon ayaw kita magkalipat ha. Ang health protocol masamig gihapon. Ina-remind ta sa aton nga matag para mati kay subong daw hindi masagang ang Luzon kung sinakaay sang COVID-19 ang paghahambalan. Nagligad pa ni nga mga nadlaw nga ti sugod subong Marso 15 may ara na nga uniform curfew nga hiwaton sa mga lugar dito sa Luzon.
Agin kasudtan ini sang mga Manila mayors nga dapat mangin uniform ang ila pagpatuman sang curfew. Amo man ang hatag exemption sa mga importante nga tao sa sining COVID-19 naton nga ginaatubang subong. Nagasaka ya linibo mo ang kaso sang COVID sa Luzon, no? Do ka kululbaan kung magpamati ka lang sang balita na. May mga lockdown na to sa mga barangay tungod sang timbuok nga kaso nila. Worst, kaya ang mga kaso sang COVID-19 doara niya sa circle sang mga pamilya nga halin sa ulubrahan pagpauli dason nga adlaw may mga indikasyon na sang COVID. Pamilya ya subong mo ang nangin biktima. Kaya mga ospital dito di man malipod sa inyo do halos liwat nga napuno. May mga ospital na nga hindi magbaton. Grabe, no? Ang second wave or may third wave kamo gining balantayan gid. Although nga tiyang presidente naghambal by April daw amat-amaton niya bukas ang ekonomiya sang pungsod. Kita mo may mga pag-amat-amat naman nga ni pauli sang aton nga mga kauturan halin sa iban nga lugar papauli sa ila sinitagsa ka probinsya. That's why nga nangin sigurista ang aton nga LGU sa Bacolod, nag-uniform man nga nangin sigurista man ang aton gobernador sa probinsya tungod sining pagtaas sang mga kaso sang COVID-19 dito sa Luzon. Kung hindi tani pagsundon ang simple gihapon nga pangabay sang aton sining LGU sa Bacolod, ang pangabay sang aton gobernador sa probinsya, basi magbalik ta sa kanding, magbalik naman ta sa puno baw. Kabudlay gid muna gani sa aton bala nga mga pumuluyo, mga bulo banding bala kag ang kusa to sobra naman bala nga pagpangalipay. Abibutan ta man sa lugar ay pag-abot sang curfew puli na ta. Before sang curfew puli na ta, hindi na ta magsobra da. Hindi nyo bala paggubang pagsalig sa aton nga provincial government. Hindi nyo paguba ang pagsalig sa aton nga LGU. Kaya kung matabo naman liwat, pwera palayo lang ang nakakatabo dito subong sa Luzon. Baw pura suray, pura gaba, pura yusok, pura hiwit. Hindi na diliwat matabo sa aton sa Bacolod ay kag probinsya sa Negros Occidental kay daw halos kapoy na kita. Ikaw magbalik naman ta sa mga quarantine halin sa ECQ pakadto sa GCQ baw. Manghakroy naman kamo kag magbaso na mo sa gobyerno. Pero ang kasimple nga pangabay sa gobyerno baw palihog lang sundon talang anay. Kaya areho indikasyon nga may mga lain-lain nga variety sang mga COVID ang nagatuluhan o hindi tayo maintindihan nga naghalin sa iban nga lugar. Kamo na ang aton likawan nga basi purya palayo makalabot na mas Bacolod, makalabot naman di sa Negros, balik kita sa kanding daw. Believe me, amo na nga sa mga pulo pangalipay limitahan tanang gidanay, specialmente gabi bla, tinatamag lang puwas pa sa alas 12 pagpitik sang alas 11 como may curfew, before curfew matabat ta puli kaya tagaan mata sang gobyerno ka oportunidad ko kisa kag pabor. Kaya nga ito nagbalik na sa amat-amat na normal diri sa Bacolod, sa Negros, ang mga inom-inom. Kaya mo man ginapangabay ni sa mga gulugagmay, may mga negosyante,
ng nightlife love medyo mabalik man anay hindi gid sila nga daw gulpi bla amat lang anay dito lang gid pag gulpihon iban tiga paululi na kagahon no may mga ilimnan pa nga nagabulukas kung kagahon kuwalang tanay sunod ng tanay sa health protocol Why mo na ginadingot ni Mayor Bing, ni Vice Mayor, ang pang-advise ng mga negosyante. Pero on the other hand, sa mga customer naman, ara naman tayo na sa inyo, ang kwan mong, ang lookout bala. Kung daw gabi, nagin kag daw hulahambo na ta sa korpyo, last bato na lang, puli na. Hindi na magpagkaaga pa. Sa mga ilimnan, ara naman sa mga tag-iya mo. Dito lang anay, pag-ubuon lang pagsalig sa gobyerno, ta. Kung magpinagusto lang, ta. Ati, amo na silang bilang sa lalama, man tagyapo na. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa tuod lang, kapoy ng aton nga mga frontliners. Ang aton nga mga kapulisan, kapoy na sang pagpanakop. Sila ka na mismo doon na luoy mga sa ginadakop nila kasi may mga multa na nga bayaran mo. Sabagay nga ito ni kapulisan ka na kusang kapawala naman lang kasi insindi mas lang pero ara man tayo ni Blasaton. Kapoy ng aton nga mga frontliners, kapoy ng aton nga LGU, provincial kag city, kapoy na sila. Kamo na sa mong ginahinga mo sa aton nga provincial government, sa atong city government nga makabakal duga nga bakuna. Way labot nga libre halin sa gobyerno ta. Nagpain sila budget para nga amat-amat tublokan sang vaccine ang aton nga mga pumuluyo para nga hindi man madali-dali para penetrate ka COVID-19. Muna ganing aging liwaton ta, suliton ta, nga subong palang adaan, hindi na kamo magduha-duha pa nga magpabakuna. Kung naparte ni Sir na para sa inyo ang bakuna, kwaa ina nga oportunidad. Takos kag dumdumon nyo, nga nagasaka ng kasol naman liwat sang COVID, lain-lain nga mga variety, ang nagaginuha. Kung may ara naman ang bakuna, nga gina-offer sa gobyerno libre, kwaan na ninyo ina nga oportunidad. Hindi na kamo pa mag-chichi-burichi pa. Kung may mga ginabatsa kamo sa lawas nyo, ikonsulta na nga daan ina sa doktor nyo. Kaya base mabot ang chimpo nga para na sa inyo. Ala lang kapag tumakadto sa ospital, mamangkot sa doktor mo to nga tidok, pwede ko naman niya tublokan kay may heart failure ko, may TB ko muna bla. Tamo pa lang nga daan na, mamangkot nyo ng doktor nyo kung pwede na. Muna ganing ang iba niya daw mapatay na ganing yung injeksyonan kamo nyo yung wala pa kamo ulo atras sa banti pa kamo. Importante nga kung natapikan kamo sang COVID wala ba ginapangayo maidipensang lawas ta na hindi dali ta madalman di ta ba dali ma hospital tayo na at least daw kalpante kang ati, bisan may COVID na ginatubang ko, at least bisan paano, may isagang ko. Mas nami, pag kung naturukan ka na sang vaccine, isundag yapon ang health protocol, social distancing, wearing face mask, face shield. Kaya na yas, mas doble pagid ang tabing sa lawas ta kung COVID-19 ang paghahambalan. Okay? Ang inyo diri nga patuntunan, hindi niya magkalingkang sa permi lang sulit-sulit nga hambal, sundon talang ang ginatawag health protocol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Action Radio Philippine Standard Time, alas 10. Tres na kita. Sa siligabahin sa ato malaga, di-check tangaton sa nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Ariete, way niya punaw kung may injeksyonan na ikabaksin o nagini siya mapabakuna. Upo diyang partner ya, kay sila ni Permigop na nga dua. A report ni Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa kaluan sang report sa ato sa ni Patrol 2, Crosswind Patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod sa Monday night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Report. Yari sa Action John Diaz sa Patrol. John, good evening. Ang kailangan ko ay tibay ng loob kung mayroong pagsubok man para magpabakuna na kita tana. May gabi aksyon rek, may gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon. Ari pa naman, una pa naman nga sitwasyon, dari, ari naman kami sa may Gatuslaw. Gabalik kami din sa Gatuslaw, para maiba naman blamon nga gingkatuan. Okay. Kaya sa Gatuslaw nga daan, doon na iblam ko din sa doon. Ang gusto na nagka-full feature, pa kami din sa gubulo-baligya sa mga, finger foods. Gari pa rin sa Japon mo, nagbalik naman sila baligya, mga isaw. Okay. Chicken Joy ang Apollo, di ba? Ari nila Apollo a kanon, Apollo a soda. Alam mo nga iban nga ginano nila kinakulokatuan para maka-save sa action na reka sa ilang mula budget. Iban galabay, ginado mga tipo sa kay Jeff, bra? Okay. So nagatatrabaho, labi, tapos napuri na sila. Mapis na yung magbakulo bakal-bakal. Kaya para na maka-save man sila silang galastuso na action na reka. Mas mayo ni kay gamay nila gastos, pero busog na sila. Amo nang anti-sa pre-pandemic, bra? Anti-sa pandemic, tubo nakatulo-tilaw-tilaw, makatatosang nagano to dari sila, gamay mawaligyan sila mga chorizo, ligas na hotdog, namo rin ding sa may bangga, gidampis ang Zuriaga, So, bumalik na sila na? Ari naman din sila nagbalik, no? Dala mo dyan po nila ang ilang nga motorsiklo na may multitask kay Timera man sa malalagyaan action direct. Musta lang ilabintahan ay, no? Tinutan nila kay na, kramo, man sa mga binakal. Pero, mali na doon sa sila sa 11, kuno ano man nila papatak sa las 11, mabatsi naman sila kay hindi na pwede makaulibaligya, di bong, no? Yan, man. Inalibla sila di pang aplak, mga basura, di karoon ginaptas, may downtown area, o bigla mo kalibot ang nga daan. Wala mo sila before 11, matamat sila pangimos para hindi sila mabtan curfew. Oo, mo kinang matabo sila direction direct. Anti-result sa gabi, naman na sila batsi na sila dapat. Kay, para hindi sila, kaya ang pulis, bigalibot yun man wala sila panakop yun, o gali kay tik, gapanaway-naway lang sila. Nasa mga nagulagya dari para hindi, nasa curfew, kaya hindi mabla makalat. O, ari, hindi ka ng pulis na makapuan, no? Baptist. Kasi doon naman subong naka-on board sa Patrol 1 man. Sang si Sir Francisco na pagyapon sa Station 1 nga patrol in charge? Doon. Ako na doon agahan sila ko rin sa Modyo ay. Agahan sila ni Sir Francisco? Oo. Ay doon tukod subong gabi sila ka on duty. Galikit yung sa Makapuan Bay, iladra nga radyo. Doon naka-angot na ako nag-aungot na nangadaan sa aksyon na radyo Bacolod Okay. So kung bisan sino yung gapongko sila dra at nagabantay ginano. Anyway, titempano pangadaan pero early pagalibot ang kapulisan. Ilan ni pang limpyo na ni temprano pa. Ang ito na temprano pa mang limpyo na para hindi madisgrasya. May at least bisan paano galibot-libot sila kung gabi. Oo, ang police visibility aragid. Lalabot sa mga subong kay damo na ba yung FTP nga ginassign. Ara na siya ba? May naglabot na de? Meron pa daw tag 15 nakabilog kada police station kaya pang deploy nila. Ay, gali. Meron nagkabadi-badi sa dalanon. Makita mo kung kay Saxon na nag-deploy na nakay para may gabantay sa dalan, bla? Ate good. Badi-badi na, badi-badi. Badi-badi na? Oo, galing yung deployment nila. Depende na sa desisyon sa chief of police. Ano na, beat patrollers na? Ano ni sila mga trainees na bala? Nagringan na probatamin, beat patrollers, tas dalan na sila ya? Oo, sa dalan na sila ya. Ate good, Kay... Galing kay ang ila ni assignment. Depende kung diin sila bala ibotang sa chief of police. Oo, Oo, no? Ang statistic areas, manggyapo na. Laptahon na sila nga kung 15 sa kabilo, laptahon na sila 15.
Okay, actually magkakitaan kaya yung mga pulis sa Dreams Downtown kung kaisa. Oo. Si Major Ramirez Sarona nagpang-assign na kay mga pulis gid mo, no? Libot actually. Ang lalabot sa pulis. Si kung Dreams Downtown pati mga ilaga o ready galaga. Ang mga laga, taga mga laing ginawa, at least bisan paano matabog-tabog bla. Wala ka na ko sa ilaga o. Oo. Ari gid yo, doktor ilaga mo di doktor. Ilaga mo, di ba? Pati wala labot sa may atop daw. May pag inisduta ay galaga mo. Kapag taka, pag iniyo. Tuntong ilaga. Nabi kong ilaga, to na to suluksin, no? Kapangita mo na sila tulokbon mo. Gani. Ang ilaga nga bunbuna na to suluksin. Nabi labot, pati ilaga mo. Ano sa area, no? Gani. And ang action directive, of course, aton mga ka-action na maaari dito ang ang mindset ng iba. Sa mga negosyante, even si Sir Frank Carbon, lipayo na to. Oo. Malipayo to si Sir Frank Carbon, pero may mga next step na naman sila, no? Kaya may sunod isa nga ingyoon, tapos sa mali, kraway ba lang ako nibuksan tabi ang aton turista. O kung lang pwede na kasunod sila, doon may mga requirements. Tapos, dito pwede ka pa inom sa ila. Oo. Kaya ba sa Frank Carbon, mapadala sila sa lata. Ayaw nila kakson ang liquor ban action na rin ka. Oo. Amo nang ilasunod nga ayo dere nga bisan bla ano ya sa magason sa gabing curfew pero ano lang nilang liquor ban hindi ba pabigaan sa regulation ang pagbaligya do ang balik sa Frank Axelrek ano na nilang i-allow no ang liquor ang ikakso ng liquor ban para subong partial para nimo Gani man kay 6 to 9 na mo. oo ang ilayon is totally wala na gid lang kakaso ng liquor ban. Kakaso ng liquor ban. Oo, so why na limit na Sir Frank? Oo. Hopefully, nga pating Bacolod magsunod. Amo nila ginalauman, gidya pati Bacolod mag-uniform travel protocol. Oo. Kaya dakuit ko nung ano mong ang butong sa turismo sa Bacolod, balaw. Gani man. Kag in fairness man sa mga nagabaligya, bala hindi ba ta mag-abusar bala kay kabudlay man ako isa nga kung natagaan ta na pabor sa gobyerno tapos ang ginabusaran ta bala mayo. Gani amo pagtawag sa Frank Carbon ang ilan na nandiri nga ginapasiguruhon gid anay. Kabalo ka Sir Frank ano na ni subong bilog na kini Visayas Dalaya Vice President ani sa Philippine Chamber na gid action reka. Vice President sa Philippine Chamber of Commerce and Industry for Visayas. Okay. Do medyo ano na ning iya ginadala do pang Visayas na gid ang area nga mga negosyante. Ang baladri, masip pa lang makaayo. Sa kayang iya, sumong gina-target, hindi lokal lamang. Ang iya actually ipalabot sa bilog, bala nga mga banwa kang probinsya sa Western Visayas. Okay. Nga mo na yun nila nga, kung kakusubay di makakas ng liquor ban na. Total, amo man yung gusto nato na mabalik-balik ang ekonomiya. Isa ginakalokano kay bukas sa turista. Balo sa mag-abot yung mga turista, mga biyahero. Isa ginalang kataksunan ka kung gabi, madulo jamming, gina ka mga batol-batol mong. Kag hindi lang magsubra gid bala dyan, ma'am Lat, iban ang mga bulubanda ni kung sabagay bawal ni mong. Pero kung mga ulo acoustic lati at least bisan paano ginapanugutan ta sa gobyerno. Oo, magkulukan pa kalang dabi karon mga galoy-laoy. Hindi nga daw mga saot-saot kada mag hindi na namin hindi na ya karon do clubbing. Nan. Ara nga magsasagot to. Ang gwas na daw party na ya. Oo, do clubbing na karon ya. Ti amo na blang ati kon amo na plano ni Sir Frank Carbon Mayo man kakaso niya ang total gibla no ang liquor ban pero sulod tagyapon sa curfew no. Gani. Pero mas maganda na ang curfew makontabi ma-adjust sa bababa abi no. Ang balya isa-isaon niya lang kuno anay action direct. Ang pinakapatado naon kuno nga liquor ban kay kabalo kang ibang mga negosyante may may samtang kabaligya may kulba gid ba sagan kuno bla? Oo, natural oo. Kay tik yung kaisa di mo balaan ang law enforcement agency. Kabalo ka isa lang ka agi pero ang halit pertiman mong. Ay sus, may isa lang namang sasko abe. Kag i-post sa social media tanan giya sa ramihay gid mo. Ganit mo nang balya, ang balya amo ni unahon nga nay kay para do madulo-dulaan mamlakol ba ang mga negosyante. Kaya kung may mga amo ni kuno ba sila makadugang sila hire empleyado nila kay may mga dugang nga serving mo nga. Gani. Di maka ano man employment actually sa iba na. Kagang nahi pagid diyan nga instriktohon ta man may na kati uniform ta di probinsya kag Bacolod sa mga health protocol nga panibago subong at bisan paano diyan puluponggan ta diyan nga magsulod ng iban nga mga tasis ang kwan.
mga bagong variant para sa COVID bla, no? Gani, pero mo to ambal niya, samtang sige bato, COVID-19, bali di pwede mapabayaan ekonomiya, kinali mag-ibutuman ng tao, bla. Hindi, gito. Bisa mismo, Presidente, ako nga ti, wait mo ni, buksan tagi ni Guro, amat-amat lang, di pa nato pagulpihon, gid. Oo, man, amo to ambal niya, ganito yung bako masiya, ibisan mo mga ibang mga serbisyo, pwede ko rin mabulubuksan na mata-mata na. Ang ako ti, basi may mga ulo acoustic, dira, no? Ang ko sa mga kanta lang kung tayo ay matanda na. Mga mo na bala mga kanta, pero kung mga daming-daming mga kantabla nga mga pang slow rock nga kantabla, no? Oo, no? Nablang kakaon ka daga-inom ka daga, kabati ka sang kanta nga mga old times favorite. Ako dati sa doon na namian ka, no? Gani, arap lang akong hindi kayo kanta nga, hindi na kantang gansan na bla? Gani, arap lang akong kakaon ka. Oo. Patitil mo kapitik-pitik man ang matating ka. Sa ganda, gasabay ka mambla sa music mo lang nami lang. Gani, aram lang mo lang ba ko ganun makanta ba? Tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Amo na ba kanta? Hindi ka lang ako nga, tayo ay mag-swimming sa balong malalim. Mga kanta lang ang mga hinubog blaw. Oo, hindi lang mo mamo na. Kaya para ano lang ang palingaw. Lang kag mga sweet music bla. Oo, gani. Mga ano bla makataot ka man. Oo, mga folk and country music na bla. Oo na, mga country music. Oo, mga music lang nga daw pang jamming gamay. Ang mga suicide mga ano ba ginagawa ng music, mga old songs bla? Old songs mga mo nang namin nga ikanta mo action dyan, no? Oo. Tapos ipaiway kita na yung kuha ng bulubanda-banda. Ang mga ginapang tukal bali papang, dumama mo na. Pang si Sir Mon Lopez pa pang chill lang ko, no? Oo, pang chill time lang. Oo, alam ba nga pang ano, pang swak gid sa mga pang one battle. Mga kanta. One battle, tapos may chicken skin ba? Lakosan chicken skin, kung kakaon ako chicken skin sa buong. Kanta ka sa mga kanta ni Kenny Rogers. Ano kanta kay Kenny Rogers? Mga Matt Monroe, mga mga Tom Jones. Mga sinadto, babla ka ko na, may matiyan. Ano? Awi Rigarte, pagkiriyang kay doktor ko na. Ano yan? Novelty pagid? Ano nga kanta? Sino singer? Mga singkwaylo, gano'n yan, singkwayla, abotsikihi, ano naman ang gusto ni Papangro yan? Mga abotsiki, mo mo. Di ba nga kuha niya mga kanta na nga pang novelty na nga kanta? O mga Tom Jones mo lang, it's not unusual to be loved by anyone. Ako na gumakanta. Ang mga tanda na yung mga kanta ni may Tom Jones sila sa Black kay Paktisan to the Black. Madulit kami ni Sir Mon Lopez ha. Kapag pinibig sa kamabate. Pag ito, kung nasa dason, makanta kami mga novelty para bala nila kag masunod lang tanan ng mga kapiyan. Ano ba yung kanta pang? Doktor makantaon ta. Ako tamba ko sa direct ni Sir Frank Carbon. Pero pa matuod ang baliadre, amo ginang iya nga ayon kiti may mga buksan na apos lang sa direct, no? So hindi na mabubus dahil. Ang baliadre, pamatihan natin si Sir Frank Carbon. Aksyoner? Ginahalog na nila sa Father George. Oo. People from Father George come to Father George and spend there. Magasto din sila. At the same time, mga goods, mga goods number 1 ako natin. Ang sunod sila. Jan? Ay, aksyoner. Kalaway dyan sa tingog ni Frank Carbon. Pero quality sa balay mo. Tingnan na, nakikinig mga pusa-pusa. So I'm very happy na all of this napakita pinag-long gobyerno and then one, confidential siya na makontrolar yung natin sa aton sa Bisaya ang local transition. Ikatawa, nila-recognize mo rin na dapat ang negosyo amat sa nila sa bayitag mag-create ng trabaho kay kadamo na nawagan trabaho mo. So, I'm very happy to sabihin na story katong na tapos, nila-consider na rin ang economic business ang effect. Kaya ang tao, isa may 11 to 4 na curfew, ang tao, tungkol sa kapag na magsakay ka uli, no? Ikaw naman ang fan, na binubuso ka na sa chief, o
almost all stores, gusto na naman sila 7, 6, 7, was 7, 8, 7, no? Kaya ang pinagawa sila naghahanap ng info, dahil hindi tinutok mo ng bitin. Yan naman sa inutok ka, pero nakakapagan din, mamalo sa magpolika, naman na ang transition, kailangan. Oo, kasi luwag naman magkamot-kamot naman ang kapag-ipisan ng mga transportation. Kasi isa yung mga course, mga course number 1 na malagi. Kaya sa sila, naman sa pauna sa sa makunod ang record band. Buhay na ng record band, no? Kasi po may band ng record, pati lang sa inong 2025. Pero, buhay na ang 11 to 4, di dapat after 11, pwede ka na kainom during the day to 11. Okay lang na kami sa pati 11 to 4, no? Ang mga ngayon, tama naman ang transportation. Actually, kamo to ang pagpayag na rin ni Sir Frank Carbon ng Philippine Chamber of Commerce and Industry Visayas Action, Eric, no? Okay. So muna, hopefully nga may mga further improvement na in the coming days Sabay pa. na obrahon action, Eric, no? Likawan tagid nga magdamo ng biktima kay kabudlay na. Dari, kabudlay na kag hindi magpasaway ang tanana para safe kita tanan. Gani, man. Pero kaya po, hindi na ito pagkalintan aton sa mga obra ang sa publiko. Diyan ba, kung dali sa kataslaw kaya kadamo, dali tao, mga palabang ko, tabi kada gabi para hindi na ito malipatan kung damo gusto magkuna kontra COVID-19 lang. Mo kini ang importante, be. Sino ang doktor, be? Nung doktor mo yung gabi, pila na yung mo edad? 57. Pwede ka pa kabakuna. Bisa nung sa bakuna, pwede ka pa. Nung kung may magpabakuna na, mababakuna ka, yes or no? No. Nga ano nga, Balo ka kung babakuna ko, natong ko na. Bisa normal akong lawas. Balo ka sa una, sang bakuna ba sa tipdas. Pagilanat ko, tatlo ikabulan. Wala po. Hindi mo na, Grabe yung lanat mo, 3 bulan? Ano nang ilanat mo? Ilanat mo? Tatlo ikabulan ilanat ko. Sa tipdas, mo ginaya. Dugo ko na. Hindi kaya. 3 bulan Sa normal ko mo ginaya. Hindi kaya ilanat? sa 3 kabulan. Hindi ka kasarang? Kasarang hindi kaya sa dugo ko. Totoo. Pero ano ito nga bakuna? Ang yakatip-tak? Tipdas ka polio. Ano na siya? Ang pagkuhan ko mga 5 katuig. Gamay ka pa. Mayo, kaya bisan subong hindi nagaya sa dugo ko. Hindi sarang. Pero kung magpa-check up kami nung kagabalo sa doktor na pwede ka? Normal po pagbakuna sa ako na mo ginaya, mahiligid ko 3 kabulan. Duga masakit kaya. Amo nang adverse effect sa mo sang makuna. So, hindi ka kung siya? ikaw, hindi ka ganyan. Hindi gano'n na yan. Sabi, at mo nga pwede ka na. Hindi pwede. Hindi. Kay sa iba't kagal sa lawas ko mo. Ay, ikaw wala ka problema. Sa bakuna, kung ano naman sa obra, ang imo lang kita problema sa lawas. Sa lawas ko na. Hindi ka kwaliter. Luga bulan, maligid ko na yan. Hindi mo obra. Useless na obra ko malula. Okay. So, hindi kagidya. Dito, kaganya, hindi. Hindi kasi actually pabakuna kontra COVID-19. Kasi Manong, tilang isayaw. Manong, mayang gabi. Manong. Hi. Mayang gabi, Manong. May pamangkot ako si Monong. Nong, kung may bakuna na, Nong, pila na edad mo? 60 ako. 60 ka na. Nong, pero kung may bakuna, labi nang mapabakuna ka, kung hindi. Siguro. Ha? Pwede man mabakuna ako. Oo, pwede ka pa bakuna kung may 60 ka. May bakuna na pwede sa edad yo. For example, AstraZeneca, pwede na sa 60 years old, pasaka. So, meron sa bukid bakunaan ng mga senior citizen. So, kung ikaw may mapabakuna ka, kung hindi. Ay. Mapabakuna. Duwa-duwagi siya. Wala pa siguro. Pero kung mambalan, kabi nga namin, para sa lawas mong bakuna, mapabakuna ka, kung hindi. Ang taong tanong na eh. Ang taon na rin naman, no? Pero, dako ang posibilidad nga pwede. Pwede. Pwede ko, no? Sige, no? Sinsagi sa disturbo, nagkatulog na sa. Yung tao katulog, pukaw mo pa yan. Gusto ko tani, ang magambagab lang nga, mapabakuna sa. Ang gakon blaga, bugtaw, di katulog tao mo. Pukaw na yan. Ari, may sukataon ta diri, may padulong diri aksyon na reka nga mga pasahero, i-check na sila kung anong mambal nilang, if may bakuna na, mapabakuna sila o kung hindi, basic lang makatag sila sa ilang
personal nga pala nakuhaan, may angot sinarek, no? Makutunto sila, be. Areway duwa kabilog, lalaki kag babae. Para at least may opinion sila, no, regarding sa COVID-19 vaccine. Kaya actually, pumakutin nila, tondo within this week, mayara sila sa tawag nga simulation exercise mong para sa COVID-19 vaccination. No, mamangkot na sila. Arebyo. Mayang gabi sa inyo nga duwa, Saxon dyan, kaya Saxon Radyo. May pumakot na ko, wala lang ngalan. Pila na may edad? 19. Ikaw ya? 21. 21. Kung may vaccine na para sa COVID-19, kamo nga duwa, mapabakuna kamo o kung hindi? Ano lang, doctor, guess lang yun, kung mapabakuna kamo. Inisa lang abi. Kung sure, mapabakuna, pero kung kayang may nabatian ko, biyang iban di sa kung nagpapabakuna silang iban, kakalipungan. Kasi bala mo ng CDC kag kasi bala lain efekto bala sa okay. Kay imo na batian mo. Pero subong diri sa Bacolod papakuna sila ang taga Bacolod wala po no sang may side effect, wala may nalipungan. Kung amo na mabatian mo nag-start na sila. Ano ba kun imo nga reaction bakuna ka na gid? Oo, pabakuna. Ayaw mo pabakuna ka kita niya. For for safety kag para hindi ka kung ang COVID hindi ka bala malatnan. Kagapati kag may COVID-19 kita. Wala. Ikaw ya? Sir, maybe guro masabat ko, sir. Oo, maybe, sir. Hindi ko guro magpabakuna, sir, kay siyempre ang imo bala nga self hindi man ready, tapos kung magpabakuna man gid may imposible, sir, nga maara nga may malaing pamatsyag mo, may mabatyagan ka sa body mo. Oo. Kag mamangluya ka gid. Di balan, sir, ang sir mo ang bakuna. Base bala mayara daan niya. May ginamit sila bala nga chemical at sa mo yung self. So buti nga duduwa ka pa ya? Oo, duduwa. Pero kung ang kulang na lang gid sa mo, gusto mo gid ma-educate ka pa. Oo. Ano pag ikaw na gid ang bakuna? Kung pag gid ang bakuna? Gid nga damo gambal nga wala gid bala nga mayo gid bala ang effect bala sa vaccine. Kung gusto nyo gid kali ma-educate sa mga duwa nga ipabalo sa public nga dapat ang bakuna nga igamiton maayo gid mo na. Yes, kag hindi lang basta-basta magpabakuna dapat i-make sure gid. Siguro ang doktor ba nagambal nga okay bakuna, pabakuna sila hindi? So kung nagambal ang government nga okay ni bakuna, mapabakuna ka mo or hindi? Amo magyapon, sir, maybe magyapon masabat ko, sir, kay siyempre need ang explanation ang bala ang kung explain nila si mo nga okay ang bakuna. Ko guro i-notice ko guro sa iba niya people, mag-observe ko guro nga kung magid ang maepekto sa sa bakuna sa lawas. Ikaw amo man. Wala sa ka believe sa vaccine kasi doktor ko may check ko si. So ang inyo lagi ginayo gali nga ang doktor mismo mag-encourage nga mabakuna gid. Oh yes, sir. Sige. At least importante kung okay ang bakuna, pabakuna ka mo. Oh, sir. Sige, thank you. Mayang gabi. Duwa sila importante sang ulihi action direct nagaba sila nga basta maambalan sila nga okay ang bakuna, mapabakuna gid sila nga duwa. Pero ang doktor magambal nga pwede ka mo, pwede pa bakuna ano man yung problema. Oo, mapambali lang okay, duwa. mas likely. Ang kulang nilang gid sila nga duwaya, ma-edukar gid sila blakit ila ni kakabatian nila mong may mga epekto kagamo sila. Pero lately sige pa makod sila ko ng doktor na magambal, ang bali lang bakuna sila, no? Ma-educate mga pamatanon to 19 years old to 21 years old, no? Ang hindi si 56 years old. Bakuna. Kasi may siya ko doon may galain ko na pamatsyag ko na bakunahan siya. Kung injeksyonan sa bakuna, kung kagilanan siya 3 bulan. 3 bulan? Grabe hilanat, no? 3 bulan. Kasi hilanat yung doktor, 3 bulan. May ara na nga hilanat 3 bulan, no? Guro, hindi na siguro kabangon. Gigda lang sa gigda, galain pamatsyag niya, so 3 bulan. Amo na guro ang sitwasyon niya. Pero isa naman niya, Budlaim nang iya kay kung manjeksyonan sa iya bakuna ginahilat sa 3 bulan. Hindi ko yung lawas sa vaccine or chemical guro Basta kung may comorbidities siya, no? Tama sila lang di ba bakuna patay ka gid sa COVID. COVID. Di ka mapili sa mahilanat ka 3 ka bulan o kung masulod ang COVID siya patay ka lang sa kadlaw. Gani. Amo to ang kay nagi pa makot kay isa gyud ang bako ni siya
sa COVID. Oo, ganun. Ang balya, o kapatis sa COVID, tiyan mo na nga rason niya nga mapabakuna siya. Sige. No? Mahal mo na. Importante may mga ano sa subong karon nga gabi ito nga score. Isa ka yes, duha ka maybe, o kung gapang duwa pa kag isa ka no. Hopefully mga gapang duwa ni maedukar, mabuligan naton sa ulihi, kag ti mabal sila nga Kulang na pagkaintindi sila. kulang sa pagpaintindi, no? Tudlo ako na sila, patinong ko sila sa pasi ko nga. Para nga makaintindi sila nga doon regarding sa COVID-19 vaccine action na rin, no? Ano ang action na rin kasi ito mga ka-action na walang pinakaulit sitwasyon karon gabi namin panyampo na ito. Gani ka kapaang, brao. Gani. May mga bituon sa lang ita, no? Wag kita timan sa pag... duway mong galaon, no? Waya, namin sang tempo. Karon nga gabi action na rin ka. Manay na yung panahon, dabo pa sa lakyan nga nagabiyahe sa Gapon, di pa sa nga jeepney, may mga taxi pa, may mga motorsiklo, gani nga nalang biyo. Nga nga, for example, dahil sa Gapon, sila ginapatigayon nga saturation drive sa palibot ng syudad. Mayang gabi gali kay, no? Kay Police Station 8, Deputy Station Commander, Police Lieutenant Pastrana. Nakita, kapigina. Aba ko siya, mati ka ha? Kaya rin ka na di sa may backup 8 gali. Mati ka git sa radyo. Kaya kami na da, sir ha? Kagsataran nga taga-Police Station, number 8. Junito Pastrana. Ha? Junito Pastrana. Junito Pastrana. Balas ako kay, ano pa sa kuno, adjust pa sa kay katatlo, yung pala nga adlaw eh. Gani. Kwa pa sa first, goro sa may backup 8 na direct, no? Sa total na makakasal ng pinakasitwasyon sa palibot ng sunod sa Bacolod ang pulso sa atong publiko bigangtanan sa COVID-19 vaccine at mga kaaksyon. Sa total na makakasal tandaan eh, taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Direksyon Jan Diaz sa Loyabet Live Report sa Patrol 2. Balikan na karon sa Aksyon Jan Diaz sa dugang ni Sila Aksyon Balita sa Little Part sa ato siling nga pagpangalagad. Ang report nga inabatian bago lagi ginadurong sa inyo sa kalawan sang
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-check na naman report na gikas sa ato siring nga mga correspondents. Tanong sa report na Action Percival Bilimor. May gabi dira sa kay Madam Iboni Butcher, kay Sir Edwin Pineda, may gabi gid. Sa kay Guillermo Clarito, sa kay Bambi Seriano Defensor, dira sa Est Home 3, Barangay Estepanea, sa mga pamilya Defensor da, may gabi gid ha. Kay Mr. Mrs. Jobin Pimentel and the family, gamonitor gid sa aton, kag si Merly Gonzaga. Sa kay Sherilyn Oro Javier, Madam, may gabigid ka kay Alex Montesa. Ari na sa Action Radio Team sa report live gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Radio Team, line number 1 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, action na may gabi sa itong mga action sa Tol Siliman, mga Manila Sinerek, diri sa may norte gabi sa probinsya, binigay sa siyudad sa Cadiz, hindi gabi may natabo naman nga accident sa single motorcycle. Sa rin ang abot ko mag-asawa kung ano, pero tiwai pa natin ma-verify ini, man sining gabi, kaya tabo Sinerek, mga pasado la 7 na. Sa rin ang mga nagsakay sa siling single motorcycle gikilala nga masuday Raymond Tano 31 anyos sa gidad kag Masi Dinsing 29 anyos sining duha ang nagasakay sa single motorcycle drive ini si Raymond Tano kag backride nga Masi Dinsing. Now, taga Crossing 5, Barangay Cabao, gini sila, sino sa report, tagalin sa may siyudad sa Cadiz, para pag-abot dira sa area, sa ditabo ang insidente, sa bahin sang Porokyeon, o kung sa may sa Yeon Elementary School sa Tubang, dira sa Barangay Cabahog, sang dira sila nakangkon, sa tawag nga, pagkatumba ko, nini ang pag-aksidente sa ila single motorcycle ginasakyan, nga isa ka kanin lang scooter ni Bla nga single motorcycle suno sa payag to sa barangay nga si Joel Gregorio kaina nga base man sa ginsugid sa isa ka inspector sa Ceres nga ara mismo sa may waiting shed nga nagabantay sang Ceres nga magalabay ang duhang ini nag-overtake sila sa isa man ka single motorcycle pero diri sila nag-overtake sa tuo. So, way sa kabalo nga sa tuo nga ina mayara bala nga signboard nga slow down kag way guro makita ti gindalasa yan ang ini nga slow down nga signboard at pagkatapos nga nadalasa nila ini natumba sila kag nabagnos kasada. Ang nagasunod naman nga ban nga nag-hit and run pagid sa ila mayroon nga ni kay di lang sila naikuling ila single motorcycle among naigo ang tiyog kag nagrekta man to ang ban nga to hindi sila ang nabilin sa sina nga dalan sa may tubang sa nga Yeon Elementary School National Highway pagkatapos sila nakita silang inspector sa Ceres nga mga iban pang residente nga mga bystander man sa lugar. Amoy ito nga nakapanawag man sa rescue kag katapos sa kapulisan. Pag abot sa mga katapos sa rescue, so hindi mag-atag pangalan kay man suno sila pati kanamo sa mga tag-road na lawas mga pilas. Pero hindi sila mag-atag pangalan daw, hindi sila gusto nga mabalaan nga hindi sila ang aksidente. So, sa uli, tinakwaan gid yan aton sa pangalan kaya mismo ang isa ka membro sa DRMO amo ang nagpangabay mag-attack sila sa pangalan for record purposes kaya hindi sila magpadala sa bulungan. Pag-abot man to sa police police corporal din do ibag ang traffic investigator natigin convincing sila nga upod sa rescue agad nga magpabulong ako mabutang sa bita na nila sila mga pilas pero sila nag-register sa Gapon nga hindi sila
magkanto sa bulungan kag mapauli na lang. Medyo nakainom inawak sa Eric. Ang driver nga si Raymond Tano, abot ano yan ni si Masi din nga naka-short sa manubo lang kag medyo naga-spaghetti kag body fit bala. Pila edad sa lalaki ni Jer? 31 anyos, 29 anyos naman ang babae. Tiba si hindi siya... Basta bigyan natago ng duwan eh. Kamo gani, ginaw ka 6 man to gani. Amo na itong ginabagno sa itong lawas ito sa simentado ng dalan, hindi po sila magpa-hospital? Oo, actually, daw ginahakos siya sa babae nga daw ang pag-akos nila daw lips to lips so siya sila mo sa itong natabo blan sa mga ginahutik kami nga bot na no ginahutik, oh. Ang lain sila kung ito ko balong wala mo yung butangan ito kung may sawang laki ito? Wala pagkani mo bala ni basiling ko basi ko nangila ni basi ko nangila nga basi ila bla kawat-kawat ng lao? Oo, basi bla ko to na no tiwat bala ko na nung ila gito kay man sabagay ila man na dala prong punto dito tani napadala sa ospital eh. Oo, ganito hindi sila gusto yan nga muna kay basi siguro kon mabulabog ko eh. Sigurado na pagkakaros kagahon na kundi wala ba sila padala sa ospital? Kaya wala kay hindi sila magpadala mo. At sigurado ko kamayo ang rescue nga silingat kami yan nakantok mi para nga tipanon kaga dalon kamo sa ospital. Sige di man kamo kami siya ng pulis ganito kay ina sila ni Police Corporal Green Villanueva kag Dindo Ibag. Nagambal ganyan ma'am. Di ginayaman tani, iya mama, hindi ka mo pabulong, ba sila matabo sa inyo? Kasi may mga balda, bla ka mo sulod, bla. Sigurado na. Sigurado, ito kahit may mga bagras na ito kag nos-nos na ito labas, simento. Ito karos kagahon, karos okton gina sila pagkaga. Uwi ka mo sa mga pag-road nila to sa lawas, kasi bisa ganito sa may likod sa may baga, yun, bla na magnos ng babae niyo. Aguntog na sila karos kagahon, kung magkuha naman ng pilas, bla, ay, oo. Oo, tiyo mo na. So, muna gani aksyoneric na siling ko, nga hindi sila pabulong. Maya nga gining ilabing nga daw, ginalikawan nila nga makagwa sila to na yun. Pero, sa area bala, kasi talagang patindog ang motor, pagkatapos sila niya sila, kinakami sila, why na kami problema. Ito yung motor nila, ya? Why man to? Why damage? At diba yung mga buka, nga mga accessories eh. Tipo kadlagan pa? Ate galagan pa man kay gandar pa magani. Ate sigurado ko sakyan ko nila grupo puli eh. Pawala lang. Oo, diba? Di ba natin? Ang lahat na pagpulis ng laki. Kasi kasawa ka, nano ka? Siguro ang laki nga, hindi, dahil kayo nakamumo ko to. Taga din sila, Jer? Taga Crossing Ifay, kuno barangay Kabahog, pero abatihan ko ito ginapag pumangkot sa rescue. Ang sa lalaki, na mo, tiwag ka ba sa babae, nakitiblo ka lilaim, lapilido mo. Gani man? Oo, lain pilido, nakiti dinsing kagtano niyo. Sabagay, tila man na. Ang punto tanin nga, pati ka lang tila man na diretsyo sa ospital. Oo, galing man. Babae ito ka na, ka 6 to. Ay, gali. O naka-short siya, kagdaso naka-itom siyang wala, balik ko, labag tuganin ko, na siya, pero so, makapulo pa si Plat, kumamblas lain, mula galing daw, i-aksidente natin, daw luoy ka man. Kung klala ko pa nga si Momo, bla? Oo. Nga Momo, gid? Niya wala ka buto, ha? Sino niya? Hindi ko kay kagawin siguro. Siya ba si Nago? Oo. Utod, no? Ba si Nago, Blaw? Oo, ba si Nano? Ba si Nanago? Nanago, ate, o. Ano ka Nago, Bla? Ba si na pulo peple, Blaw? Mo. Daw, mo, gede. Hindi ko kay kagawal siguro. Ano yung buguhalas niya? Tanaw ko ito nablang sideboard lang slow down nga sa eskwelahan ha. Aral naman ang polisigan.
Ari naman siya sa kwan sa pinaka right lane ganda ng outermost lane block. Oh. Ini sideboard. Kaya nabutang na kung may klase mo kay para nga ang slagyan di kidiretso block. Ano nahimo na sa kwan sa salon kag simento? Oh, yes sila nga struggle salon nga gabi ka so may isa nga balabag tunga. Mano kay Lako ka tubo, dason may ara na siya nga sa gingkabit nga di mo na basta daw gingin daw sa tunga na bala may ara na nga slow down school zone. Gani o ti dako na. Oh na mga 1 meter guro. Oy. Kaya ang kalabaon niya bla. Kasi ginabutang na siya magtimbang sa isa gani ara magsiyak mo kay kung may klase. Nabutang na magtimbang para nga slakyan daw ma-yes balang dalagan niya. Oo. Anti siya makagwa kay para ma-slow down siya. Oo, kay batuon siya daw one way. Kaya mo nang yan nabungguan. Kaya mahin na lang gani kay sunod nga balo isla malapak sila ba o tapat eh. Isang kilala ko nga police woman lang hindi ko lang pag-mention. Oo. Sabi niya, basi nago. Nya mo ged. Wala ka butwa. Nahipos ng idol ha. Sutil gini. May kwan guro, may ginaplo pa minsan maguro si ma'am. Oh, gani man do sa report po do ginatunaan niya gini niya daw dito ginatago gini guro ay. Daw ginalalay siya. Oh. Lagi nila nice ni mama klala ko nga police woman na. Ginalalay siya na basta ko. Mo ginabasta ko ginatago kay bisan sa pag-hospital mo do galang alang ka. Ang isa ning sobra mo ka timo-timo bla madudlan ka mo. Hindi, sobra mga paningyawat. Ayo. Ayo, tanda, ote. Actually, gigwato na record yan sa pulis kay siyempre ang sa pulis nga kung ano gano'n niya ano nila nga nag-responder sila eh. O gani man. Oo, tibala sila kung di sila yung pabulong, di sila yung magkapadala sa kung pero importante nga mapakita sa pulis na may ara sila yan nga nag-responder sila. Gani. Oo, amo man ang DRI mo, ila magikuha ang iti, parang kali na record na ako na, would like kayo na, pero nagkuha mo kayo sa DRI mo. Oo. Kag mismo sila gani, kaduda man to gani niya, matyaga ko ng duwa na yung din nagalin ko mo. Oo, correct. Sila ba sa isa to kanya, basi na mulang. Teka, pwede mulang. Kasi basi ba derby eh. Kung suspitso, parang may puruti, ano naman nang mga sa'yo, may natako, isa ka, ginasaglo ng isa mo. Ayo. Silang ba? Bro, sigurado, kaya karos kagaho niya, ba't sagong ginanila ito yung karon? Kaya ito ba yung balangay ito isa niya, huwag ito, basi kung surti mag-shuffle ko, no? Buisit! Po, sige lang, usasaran na buwas ko nung garagal sa investigasyon, ha? Sige na. Basta mo na. Ipalap na buwas ko nung anong sistema na. Ate, oy ba sa lang? Kaligi wala man to sa nagkon. Kon base mabulabog doon nga base kung may derby. Ang lain sobrang tago blang batit iblang sawa blang ning bana blang nga bao. Aksidente ka bulong nga pa wala ka mo. Taga Kades man na sila to no? Kades. Barangay naman ito, barangay. Barangay Kabaog. Ti Kabaog. Ba't ito damo ito sinas Kabaog, hindi ba? Okay, pati ka na sinas Kabaog. Ti, ba't agad lang alam to? Sure, buwas may mabakulan. Wala na ba pagkaga? Baka bati ka blau? Nya asawa ginbuno bana ginbuno sa asawa. Kasi ang nabutang ang ikpabulan si Roger Gutem lagi ng balita maliban. Jadi kitang laki krong bahay nga halit gini si Roger Gutem mo.
Di pero nga ito mga punto diya, kung tanin na po hospital sila eh. Yan. May ito diyan, okay na. O sige na. Sige kami, oh. Gusto na, kaya chimpo ko, nangalang yun. Katapusan sa balita sa Eric, kining. Oh, ano na? Yun po sa kaso kay ining si Ramel Villas alias Inday Arquez. Grabe nga hayo ba? Inday Arquez? Ano na? Arquez. Arquezon na ako? Ano na, Arquezon? Ano may mga Arquez giman siya sa ulo? Kita. Ini siya na dakpan sa mere kay ina si kakaon bla ba. Alas 12 kakaon po sila ni Tami Kusayan. So gani. Dason mayaray na si Eric nga nakuha nga siya bunga 2 kay Longited kag isa ka sa Shay. Sa Shabu. Ang report nga action Eric nga ini ang ini si Eric siya daw mo ni siya ang may mga record rin nga pang-hold up sa Turco bla. Wow, supog lang. Nag-responder kanday Police Lieutenant Yoniro da sa Deputy Chief for Administration Admin Abidari sa Cadiz City PNP nag-responder sila to sa Barangay Luna kasi sa report may nang haboy kuno dinamita. Kinadto nila to, pero wala man nakita nila to na bilang mitsa, butilya, bilang may pabilong, papel, so may gasolina, pero huwag man nawasak, huwag man kalupok. Mo, paano ato, pero ginibestigahan, pamagkagang ang barangay na nagandol sa tuti po pa uli, si Police Lieutenant Rodas, nag-single motorcycle siya, na nakasibilyanan siya, pero kasunod ang patrol. Tigin plug down sa sining duwa ka pagkatapos ng plug down daw lain tuyo action Eric na jakot siya sining hawa talaga sining pulis ako pagkatapos sila yung duwa daw na kalma man ate aral patrol ate kitungod kay Corpio gin dala silang duwa sa police station pagkatapos sila to duda man ang pulis daw lalong bala sa uligin tawgan nila ko di kagin body search sa tosos nakita gito action Eric sa yang mga belt bag ini mga droga action Eric kag suno pa sa iya siningapayag ni Inday Arquez Ario lagi lang Bibili nga sa ako niya sa Migo ng taga Bacolod. sino nga daw ang ngalan niya Si John Rick. ano Inuwi ko na kabalo sa pilili. sino ang ginabilinan niya to siya po Kaya kabalo. Mandusa mo kuha niyan kisang ligid lain na binabilinan niya. so action Eric alin ko sa Bacolod ang siya po ako kinbilin ko sa iya kaya suno sa iya gagamit man siya tapos sila padulong siya kung may mga nagabakal tapos sila taga-tagaan lang siya suno man sa iya Japon nga aligasyon so gipailan siya kaso kay na illegal possession of dangerous drug gininquest siya pero ato iya si Husayan si Tami Husayan absuelto siya kay Corpio lang kay way man siya makuhaan sang Shabu. Kamay nga tumadalo nga report, malita mga informasyon direkta diri sa may siyudad sa Caris Norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Roger Gotib live report sa Northern Negros. Ang balita na Aksyon Roger Gotib giradulong sa iyo sa karawan sa TTX 5
kay classmate Veronica Trucio, sa kay Arlidan Macoy sa Sumag, sa kay Binong Sisenta, Manny Loquias, kay Manang Sonia Delgado, o Manang Sonia Dilatore Delgado, sa kay Norman Cagburina Alvarado dira sa Barangay Panocoy, sa kay Nanay Tessie Noble and family dira sa SP Belis, gamonitor gid sa aton, si Nanay Tessie Noble, si Kagawad Mitoy Aquino dira sa may Dawis, Barangay 14, kag si Maninoy Mae, kag Maninay Chari Salvacion. Saludo sa report de Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action Percival Villamor sa report. First, may gabi, Piskarin. Mayong gabi, Action Eric, kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang La Castellana Police Station nagkandak sang manhunt operation kahapon, Action Eric, dito sa may La Castellana, no? Sa Banwagid sang La Castellana, dakop diri ang isa ka persona na may warrant of arrest, no? Kag inisya adakpan sang aton nga mga kapulisan ang persona gintilala sa kay Celestino at Tindan Arbado alias Tinoy, 23 anyos, kag soltero, kag pumuloy sa barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Inisya ginserbihan sa warrant of arrest nga may criminal case number 5731, kaso nga suspected murder. Naging issue na honorable nga Mila Diap Camiso sa presiding judge sa RTC Branch 63, La Cardota City. Ang warrant of arrest may pitsa sa itong bulan sang September 16, 2020, karon din ang suspect nagapangatubang sa kaso nagin panaog sang korte sa iya, kag may-ari siya nga bail recommended nga 200,000 kapisos para naman sa iya temporaryo nga kayluayan. Amoy ni ang aton nga balita gikan diri sa La Castellana PNP, ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Percival Villamor. May gabi dira sa kay Jane Pontanilla, kay RG Robert Lamis. Tamiay lang si Kagawad Elmer Kapawa sa Barangay Kabatangan, Talisay City. O si Mongkal Torilla, kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez, kay Rocky Malinaw da, gapaurok-urok ito, John Villarosa, sa kay Philip Libuon, kay Madam Vanessa Mayo, Jenny Osesero Araman, kag si Darrell Delicano, Milili Uligo sang Tangob, JP Ahina, may gabi, Christine Menyes Villalobos, kay Toto John, kay Madam Pretty Mahilom, da may gabi gida. Dari Dilicano, gapaurok-urok gid. Salamat dira sa may iMart Hilado Extension sa Waming. Kativer, may gabi. Alex Montesada, kay Malisa Magbanwa, gapaurok-urok gid, no? Sa kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, mapisan nga chief sa WCPD, sa PCPO, gapaurok-urok gid. Sa kay Jessica Desinal, natamya ko lang ni Juliet Sierra, ang pagpamati dira, no? Sa kay Ezra Sombiro, may gabi. Kay Sermon Lopez, may gabi. Sa mga taga Phil Power Group dira sa Minasipalay, Mr. Mrs. Pablito Benedicto, always good nga nagamonitor. Sinoli Oinigi, may gabi dira. Kay Police Major John Ray Batadlan, happy birthday, no? Hepe sa station number 4. Balik kita when we come back. Balik ka report na action dyan pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa mga may kabidira sa kay Toto Albic Poy Hinolan. Kamo nito pas Toto Albic Poy Hinolan no. Toto Romulo Batang da may gabigit kay Marcel Flora kag kay Jonathan Bernardes da no. Ga monitor gid sa to kag si Ann Vela paring kinalo sa kay sa Tokyo Japan da may gabi kay Asuncion ga monitor man no. Balikan ta si Aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Follow report sa Patrol with Jan Diaz. Jan, please kabak. 5 ka persona aksyon tadakpan sa nga gintingog nga puwersa sa Bacolod City Police Station number 3 kaga Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa naging kasi nga bypass operations siniginagalit diri sa area sa Porok Langis sakop sa Barangay Banago sulod sang Bacolod. Actually ida diri sulod isa na naman ini ka drug den action rek kago sa rin 5 ka mga persona kida ang inadakpan kalakip na ginakabing nga drug maintainer kag mga mismong subject sang bypass operation kag inisyak sa direk ang ginkilala sa kay Sir Val Dimafiles, 44 anyos, kag residente mismo sa Porok Langis, Barangay Banago. So, Direke Police Major Marito ang station commander sa police station number 3. Maduga rin sila kamaton sa informasyon nga daragli sa isa dira ka kubo, mamaya naman suyop sa illegal nga droga kagay na siging kasan nilang bypass operation ay bago na tinaklas sa may mga atop sa puluyan para lamang kapalagyo action rek na tublaga papulo sa lugar kaya nila kung sino nga kawatan kung ito nagdinalagan sila atop galing kayo man pinalagyo sa bypass operation pero 5 nagkontrol sa greyhound sa kapulisan sa police station number 3 sa Buligman sa katapos sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sabay naman ni Pereya sa team leader agent Bambu Ginpayag Sini nga tatlo na kasimana nila dara nga gin-survey sa lugar para lamang nga ma-secure nga pagkasadya sa bypass operation ilagin madakpan ang subject ng bypass operation kagama mismo ang ginakabing nga drug den maintainer kaya pagpadali ni Bambu Auxiliary kinang area galay kinahimo
nga rumbuhan. Ginasaytayluhan nila kay nanligad yung mga sinimana dito lang sa isa kabangga. Dito sila nagkandak sa Maybas ang ilang pinakaset. Ilang ito na dismantle ang drug den. Dahil sa isa man drug ka bangga ginamang do mga tatlo ka ligwa ako ang distansya sa puluyan. May ginkandak na bypass operation ang City Drug Enforcement Unit, mga tinalikdan nga binulan, subukan naging pinsaladaan na ang lugar. Action Eric. Tama na rin ni Bambo, parahin sila ng mga monitor dila sa area. Na-recover dito kayo na mga 12 gramos sa illegal na droga, kumbasiyan ang dangerous drug board value. Ini nagadangat Action Eric sa papil o 80,000 pesos Action Eric. Hapon. Bali na kandak kita sa bypass operation against kay Bal Di Mapilis kada during sa atong bypass operation isa ta target ni iyang balay tungod ginagamit ni konsuluyupan. So naka-recover nakadakpan ta pagit nga nag-actual na nagagamit ang apat pa persona sa sunod yung balay. Actually, ang konfirmasyon ni PDEA Team Leader Agent Bambo sa interpretasyon kayo na dito mismo sa area sang ginapatigayon ang inventory sang mga na-recover nga illegal nga droga Action Erica. Karon ining tatlong persona ang dira nahunong sa custodial facility sa police station number 3 kag sila man natalapas sa kahansang kaso nga paglapas sa lahing dumi sa pagbaligya kapag upod sang illegal nga droga. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! My God! Salamat John. There you have it. Ang kapugusan pagpalagad sa Kasunod Patrol Program sa Lunes edisyon. Balik ini buwas Martes. At sa lima patrol na Unit Report Selection ka na palagad karagawi sa aksyon na Roger Guti. Aksyon na Percival Villamor, of course, aksyon John Diaz. Aksyon Papang Nixon Tam, mga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back ay Security Guard Campaner with IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back Security Guard Rene Cordova. Sa kay Eva kag Joel Sangko and Kids, kli may gabigid, no? Kay Eva kag Joel Sangko and Kids. Sa mong station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong, ang inyulagat ang Orman Action at Patrol Program. Lunes, Tubtub, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa ni Siling Adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo, sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company.